người, hôm nay mọi người nhớ thả tim cho mình đi bắt cá. Kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi, ơi yă Namon anai mi nao yơk kan pơ anai. Pơ kroh Ia Năng, anai jing kroh Ia Năng. Dŏ kram yơk. Anai. Kroh Ia Năng anai. Pô gui mă yơk anai jing arăng iâu ñu Ma Tăn. Anai Ma Tăn mơ̆ anai. Anai plei Hra. Yơk kan. Anai jing Cương Sư TV. Cương Sư TV dŏ ĕp kan, ĕp lăng wă. Ia anai jing lu, lu mơta. Ƀing hla bua, ƀing añăm puăn, añăm djŏp mơta yơh. Weh. Anai tơdah ta yuă ba bui ta huă li, ta čem bui ta. Bui ta krei tah lung brung ñu. Anai ñu jing mlam ni jan tang bam yơh. Camera sơlăt tih klon tih. Camera pha tay kŏk lê. Ê, camera ơi. Ka anai camera ơi, ka ít lắm nè. Thôi, chạy về. Gấp trời mưa rồi mọi người ơi. Không có, bên này nè, mưa là chắc mình không ra cá được mọi người. Tay tăn, tăn. Camera tăn nè. Mep, mep nè. Pô, pơ anai anih, hiam biă mă. Anih anai, anai. Pơtao anai. Ƀu yang. Yuan lĕ phong cảnh rất là đẹp luôn. Anai, pơtao anai ăt biă mă yơh. Anai. Anai mă lăp cảnh ñu rơlan ƀuă HD. Mơ̆ng anai anŭn jan mai yơh, jan anai, jan poh mai, kâo dŏ lăm krôm. Ăp ai yang ƀai. Pơ anih anai ăp biă mă lăm ñu, mơ̆, mơ̆. Anai jah anŭn ia ngih mač lăm yơh. Yua ta ha jan tang lăm anai ñu kôl yơh. Ƀu hiam ta. Pô anai anai. Kâo quay anai. Ô yang. Hmâo lĕ ta ƀuh ngă anai anai. Hmâo lĕ ta hiam noh. Yit kan tơhmâo tah kan anai. Wơh. Djai wơ̆t anai anai. Gơ̆ ĕp năng ƀing ƀuôn hưt anŭn čuih mơ̆n. Phara tơmăn wă ih. Mĭ ma. Em anŭn hiăp mơ̆n anŭn. Djai wơ̆t anŭn. Aboh, mơ̆ng tai anai, koh lên ƀŏk mi, hiam čơman anai. Ƀŏk hăng mì tôm anai, mơ̆ lăp anai, mantap yơh. Aboh, grê đơ koh, kâo tơl jơkanh, djai anai anai. Apô, ngă anai hiam kah, apô. Anai jing glaĭ yă čao yơh anai. Kŏ đơ hin mĭ. Ui, tơlơi đĕč đah. Anai, nô tơ seo, muan, seo. Lĕ, bơ̆n gih mơ̆ng lĕ, yă čao kan hă? Ơ. Yuan lĕ čao kan nĕ ča. Kruah. Kruah yă. Kan, ƀu kan yă ăn hă. Kan dŭt nă, kan nă hă. Kan dŭt nă čŏk hĕč lĕ. Ƀơ̆ng kơ? Ba ƀơ̆ng kơ? Bapak itu jam na. Jam. Bôi. Hai. Hello, xin chào tất cả các bạn ở đây, kênh của mình nha. Mọi người nha. Giờ mình ăn lá mì nha. Lá mì. Ăn lá mì mì. Đây. Tặc là không giòn ngon đâu. Hello mọi người, hôm nay mình có yă čao nha các bạn nhé. Đây này, đây là Cương Siêu TV, còn đây là Lan Bua, DHD, DH này, không biết đây. Còn đây là Cương Siêu TV 81. Balik, balik. Anŭn kơ ta tơ̆ng ană ƀŏk anai hă. Hello mọi người, hôm nay mình đang yă čao ñăm kan nha các bạn nha. Đấy, đây là čao ñăm kan luôn. Này. Quá nhiều này, các bạn này. Các bạn nhớ ủng hộ kênh Siêu Cương TV, Cương Siêu TV. Và làm. Tại vì bên cạnh như vậy mà. Hấp màu em được rồi. Bông tôm hả? Có ngon không, Cương Siêu TV? Ngon. Ngon hả? Đây này, vừa mới bắt cá xong. Bông lại, bông bịch lên. Ngon, ngon quá. Cay quá mọi người ơi, cay quá. Một cái bún nóng. Cay quá. Hả? Mong hả? Hả? Phải giật hả? Glang. Tao nghĩ đây mình làm ngon lắm mọi người. Tên là mang ngư rồi nó.